Smart Lux. Ой. Smart Lux кэлэр. Бу Smart Lux бол энергетикпыт биһиэнэ энергетик да. Туохха суставка, уҥуохха, араас маннык туохтарга, вирустарга, тымныйыыга, воспалениеларга үчүгэйдии бу Smart Lux-пыт. Опорно-двигательный аппаратка диэбит курдук. Онно туохтаах туһалаах. Зубной пасталарбыт. Зубной пасталарбыт бу дневной уонна ночной диэн баар. Зубные пасты дневной уонна ночной наһаа туһалаахтык бу буолан маҥан буоллаҕына отбеливает уонна туохтуур да чиспитин туохтуур маҥхата гына ыраастыы гына туохтуур буоллаҕа дии кариестан игин барытыттан сохраняет туохтуур оберегает онтон бу буолан ночной паста буоллаҕына туох түүҥҥүгэ диэбит курдук так Уонна буоллаҕына туох баар иммунолюкс баар уонна бу иммунолюкс баар иммунолюкс диэн баар уонна бу бу онко онко ыарыылаахтарга гепатит сахарный диабеттаахтарга туһалаах бу күүстээх Energy уонна wellness люкс диэн баар. Бу энергия уонна молодость биэрэр. Энергия и молодость биэрэр. Эмиэ туох баар даже ырыарар. Мин ыйааһыным түспүт Уонна буоллаҕына бу Delight Lux диэн баар продукция. Бу соторутааҕыта тахсыбыта женский гель. Женский гель. Мин үчүгэй маннык аннотациялаах. Уонна бу красота киһи көрө-көрө олоруох курдук туттубакка Маны барытыгар тутталлар. Уонна буоллаҕына бу 189 оттортон оҥоһуллубут туохтар этэллэр дии 189 от буоллаҕына туох атта элбэҕэ биһиги аллергиялыыбыт оттортон дииллэр дии. Онтубут буоллаҕына бу састааба буоллах в смысле именно ол биһиэнин курдук араас ол олоҕордоох 189 оту барытын ыланнар симпэттэр буоллаҕа дии заводка оҥоһуллубут маны выжимают выжимают туох бар витамин барыта баар микро макро элеменнэр 205 тахса микро макро элеменнэр бааллар туох бар минераллар Уонна буоллаҕына куртахха, быарга, бүөргэ туох бар организмҥар барытыгар атааҥ төбөтүттэн баттааҥ төбөтүгэр туох бар клеткаҕа барытыгар туһалаах. Оздоравливайдаан кэбиһэр дии. Вот. 88 ксантон, төрдүн ламинарий, түөрт араас женьшень баар, свежевыжатый сок мангустина баар уонна гранат, пчелино-маточное молочко. Аха. Бу нано-бальзамнар киһи иһигэр киирэннэр, киһи организмыгар киирэннэр туох баар куһаҕан шлактарбытын, паразиттарбытын, токсиннарбытын барытын үтэйэн таһаараннар хаҥа клеткалары үөскэтэллэр. Саҥа клеткалар үөскээннэр ыраас туох организммыт клеткаларбыт ырааһырдар ырааһыран саҥа клеткалар үөскээннэр биһиги доруобуйабыт тупсар тупсан барар киһи киһи хас биирдии киһи тус-туспа буоллахпыт дии хас биирдии киһи индивидуально хас биирдии киһиэхэ эйиэхэ оччо туһалыаҕа баччаны истэххинэ туһалыа диир кыахпыт киһи кыайан суох ол иһин хас биирдии киһи бэйэтэ бэйэтин көрүнэн иһэр хайдах туһалыырын онтон бэйэтэ индивидуально билэр буоллаҕа дии ол ол иһин результат араас кимиэхэ эрэ буоллаҕына 10 хонугунан кимиэхэ эрэ биир ыйынан диэбит курдук кимиэхэ эрэ сыл аҥарынан оннуккан дьайар көмөлөһөр вот Уонна туох продукциябыт барыта уникальнай диэн. Уникальнай диэн улаата хайдах диэн. Высоко, высокоэффективный продукт диэбит биһиги уникальнай, универсальнай диэбит. Ол аата хайдах диэн? Ол аата эксклюзивнай, тотальнай, безопасность, универсальнай, удобнай, натуральнай до 100% без химии, расходнай уонна доступнай сыанатыгар. Киһи, например, буоллаҕына, от тыһыынча диэн мин санаабар киһи доруобуйатыгар саамай как раз. Киһи ыксаабыт дьоннор буоллаҕына, араас туохтарга бараллар. Дьүөрхэ баҕайы оннук маннык Кореяҕа, оннук маннык Японияҕа диэбит курдук дии. Онтон бу доступно бу ытыспыт үрдүгэр саамай уникальный продукция биһиэхэ сылдьар. Ону биһи туһаныахпытын наада. Дьоннорбут туһаныахтарын наада. Туох баар витамин, паастарбытыгар буоллаҕына туох баар витамин эмиэ барыта баар. Дии. Туох баар эмиэ 189 оттон растительнайтан растительнай оттон туһалаах оҥорбуттара. Онтон буоллаҕына бу, например, биһиги бу продукцияҕа мин кэлбиппиттэн наһаа үөрэбин бу бу компания баарыгар именно бу билиҥҥи үйэҕэ бу бүтэһик үйэҕэ олоробут буоллаҕа бүтэһик бириэмэҕэ диэбит курдук араас барыта буола турар. Экологиябыт барыта уларыйа турар, климаппыт уларыйа турар, туох бар туохпут барыта уларыйа турар дии. Погодабыт уларыйар, например, буоллаҕына этэллэр дии. Итиннэ полярный туох северное сияние көрдүбүт, дьукаабили көрдүбүт, онно көрдүбүт дииллэр. Дьукаабил наһаа оонньуур буолла дии. Аны урут биһиги оҕо да сырыттахпытына, эдэр да сырыттахпытына дьукаабил уота үчүгэй баҕайытык оонньооччу дии. Билигин буолла мин көрдөхпүнэ наар зеленайдыҥы курдук дии. Уонна аны туран буоллаҕына именно бу биһиэхэ хоту, хоту дойдуга эрэ буолбакка, араас дойдуга барытыгар, аан дойдуга барытыгар көстөр буолбут. Ити эмиэ климаппыт уларыйааһына. Күммүт буолла сылыйдар сылыйан иһэр, ол иһин буоллаҕына, ити даже туох ити дьүкээбил мээнэ көстөр эмиэ куһаҕан. Нойдаххына буоллаҕына, туох баар лучевой ыарыы барыта күнтэн кэлэр. Ол иһин буоллаҕына бу продукцияны бу бириэмэҕэ бу учуонайдарынан чиэрэс арыллыбытыгар, айбыттарыгар бу таҥараа махтанабын бу продукция баарыгар. Именно билигин күнтэн радиация игин бөҕөтө буолан эрэр. Араас ыарыы, төбө ыарыыта, баттах түһээһин игин дити клим туох витамин тиийбэт диэбит баттах түһэриттэн игин. Оннук маннык уопухаллар игин үөскүүллэр дии. Ити барыта буоллаҕына бу климаппыт уларыйааһыныттан. Ол иһин бу бальзамнары биһиги туһаныахтаахпыт, иһиэхтээхпит, дьоммутугар, чугас дьоммутугар, дьиэ кэргэттэрбитигэр барытыгар баар буолуон наада. Мин мин хүрбэ сыллаахтан бэйэм туһанабын. Аха, семьям эмиэ туһанар. Результат бөҕөтө баар. Ол Уонна кылгастык результат кэпсиибин да? Результаппын кэпсиибин да? Ол оннук. А так буоллаҕына мин киһи аан бастаан буоллаҕына бынаана бальзамы иһээт даҕаны туохтуур дьиэ нервнэй систиэмэтэ уларыйар дии нервнэй систиэмэтэ уонна буоллаҕына утуйар уум дьаарыстанан киирэн барар. Уонна буоллаҕына мин кэлээт даҕаны тугум улар туохтаах шпорам сүппүтэ. Шпорам сүппүтэ уонна куртаҕым гастрит, хронический гастрит уонна язва. Постоянно язва буолааччы. Инньэ гынан буоллаҕына бу язва ааспыта. Так, хараҕым наһаа сухой этэ уонна Киһи обычно бу киһи хараҕа буолла сухой баай ыалдьар буолааччыбыт да дии. Аны билигин буолла онтум эмиэ сүппүт, үчүгэй буолбут. Бальзамы капайданабын. Бу бальзамнары капайданабын, смакты эмиэ капайданан ылбытым. Спрейи Павловы эмиэ капайданан ылбытым. Итинник бэйэм бэйэбин эмиэ Опыт диэбит кыллы индивидуально бэйэм бэйэбэр туох түбэһэр диэбит кыллы сөп түбэһэрий диэн. Билигин төттөрү бальзам, бальзам капайдынан эрэбин, наананы уон бу тугу, префектин уонна виталити. Постоянно ачыкалаах сылдьааччыбын. Аны билигин буоллаҕына бу чугаһа эрэ көрөрбөр ачыкыбын кэтэр буоллум. Ачыкыбын уһуллум диэххэ сөп. Ол оннук зрениебэр плюс. Уонна буоллаҕына сүһүөхтэрбэр үчүгэй, сүһүөхтэрбим үчүгэй буоллулар. Зубной паста буоллаҕына эмиэ туһата баһаам. Туох баар быһаҕынаан игин бу быһыннахха, илиигин өлөргөххө игин барытыгар туһанаҕын, бистэҕин. Сүһүөххүн даже бистиэххин сөп. Көҕөрүүгэ үчүгэй үчүгэй. Мин ааспыкка буоллаҕына кыра кыыһым обычно туһанааччыта суох бу туохтары продукциялары мээнэ наһаа туохтаабат улахан кыыс туттар миэнэ. Ону буоллаҕына уола кыра уола буоллаҕына сирэйин көҕөрпүт. Улахан баҕайытык иһэн тахсыбыт этэ маннык. Онтутун буоллаҕына бу хара паастаны хоруйан туруорабын кинилэргэ маннык паасталары. Ону ылан паастанан хоппут мин суохпар. Ону харсыан күнүгэр тиийбитим арай маннык кыра испитэ ааспыт, ону кыра көҕөрүүлээх хайа бу хайаата диэбиппэр бээ эрэйин наһаа улахан этэ диир, ону буолла бу паастанан хоппуппар үчүгэй буолла диир. Вот. Уонна буоллаҕына кэргэммэр улахан туһалаах туһанна аллергияҕа. Улахан аллергиялаах этэ тугу сыты сыты билбэт буолан хаалбыта. 2015 сыллаахтан сыты амтаны билбэт буолан хаалбыта. Лорга баран көрдөрбүтү, ону эмп эмп бөҕөтүн анаабыттар, онно бууһа сыта ылара уонна ас амтанын ылара бүтэн хаалбыта. Онно буоллаҕына наһаа эрэйдэнэр этэ. Былырыын былырыын мин үчүгэйэ диэн быһып мин тугу туһанабын даҕаны барыта мин эмиэ диирэ баар. Ол баар үчүгэйэ. Айас миэхэ эмиэ диэн тугу иһэҕин мин эмиэ иһиэм. Тугу туттаҕын бистэҕин мин эмиэ бистиэм диэн. Ол иһин онтута үчүгэй. Айас поддержкатылыыр онон баҕас эмиэ продукция ылыам этигин диэтэхпитинэ кэпсэтэбит манна. Онно эмиэ ол тохтуур барытыгар за. Ону бу 2020 сыллаахтан эмиэ кини эмиэ испитинэн хаҕалаабыта. Онтон кини дальнобойщик ыраах иһин баран хаалар. Ону ол тугу бу бальзамнарга, конечно, удобная буоллаады киниэхэ илдьэ сылдьарга массыына иһигэр. Ону билигин буолланы бу маннык спрейдэр тахсыбыттарыгар наһаа үөрэр айас. Бу спрейдэри илдьэ сылдьар постоянно. Ону буоллаҕына ол 21 сыллаах харай миэхэ звони гынар былырыын хаҥа дьылар иннинэ. Айас на 100% сыты ылар буоллум, амтаны ылар буоллум диэн. Айас билигин миигиннээҕэр кырдьык айас быдан үчүгэйдик ылар. Туох баар сыты, туох бар амтаны, бу үчүгэйин кырдьык ас амтана диир. Ол а так аллергията буоллаҕына наһаа оннук сүттэ диэбэппин, на 100% сүттэ диэбэппин, но постепенно сүтэн эрэр. Наһаа маннык ытырдыбат буолла, наһаа маннык муннутун игин тарбаммат игин буолла диэбит курдук дии. Ол аны туран буолла бу бальзамнар ити обострение игин диэбит дии. Обострение буоллаҕына айас тохтоомуохха наада. Кыччатан да баран иһин биир иһэ сылдьыахха наада. Мин наһаа улаханнык обострениелаабытым сүһүөхтэрбэр. Айас ыалдьыбат органнарым, ыалдьыбат сүһүөхтэрим кытта ыалдьыбыттара. Ол иһин айас тохтоппокко иһэ сылдьыахха наада, куттанымыахха наада уонна. Ол самое главное. Ол оннук мин буоллаҕына Оҕо сылдьаммын тарбахпын өлөрбүтүм, баскетболлуу сылдьаммын, онтум бу наһаа улахан баҕайытык маннык тостуулаах курдук куһаҕан баҕайытык үүммүтэ, туман оспута. Ол онтубун бу 15 сааста подросток сылдьаммын тоһуппутум, манна өлөрбүтүм. Ол онтубун булан ылан дьэ дэлби ыарытыннарбытым, аны суура гыннаттарбакка. Ол онтубар нэдиэлэ курдук ыалдьыбыта, онтон буоллаҕына ааһан хаалбыт этэ эмискэ. Ол иһин даже бу 83 сыллаахха 1983 сыллаахха мин улахан операцияны барбытым. Тыҥабар киста право легкого этэ. Ол онтубун кытта буолан ылбыта. Бу бальзам продукциялары иһэртэхпинэ, онтубун ыраастаан таһааран, билигин айас кимнээҕэр үчүгэй. Наһаа үчүгэйдик легко. Айас туохтуубун, тыынабын. Бронхим игин айас үчүгэйдик ырааһырбыт. Оказывается, ол төһө да эпэрээссийэлэммитин иһин иһин биир сытар эбит клетка иһигэр. Ол ону ол дьиктиргээбитим. Вот. Онтон буоллаҕына кэргэммэр эмиэ 30 сыллааҕыта эдэр сырыттаҕына атаҕын өлөрбүт эбит, улаханнык эчэппит эбит. Ол онтутун эмискэ булан ылан биир түүн манна утуппатаҕа. Онтутун тураммыт бу тугунан наана бальзамынан хотон барааммыт зубной пастанан соппутум бу ночнойуна иһэн тахсыбыт этэ. Ол ол өлөрбүт туга уруккута. Ол онтутун сарсыарда туран бараан буоллаҕына үлэлии баран хааллаҕа дии. Үлэлии барбытын кэннэ массыынатын оҥосто барбытын кэннэ киэһэ биирдэ манна кэлбитигэр көрсүспүппүт. Онно аһыы олороммут эмискэ биирдэ өйдөөтүм. Хайа да атаҕын хайдаҕа дии диэммит. Кырдьык даҕаны атаҕа ааһан хаалбыт этэ. Баа дьоҕурдаах шишката улахан баҕайы иһэ испитэ ханна да уох. Ол уонна буоллаҕына бу паста же эмиэ улахан туһаны туохтаабыта эмиэ атаҕын сүһүөҕэр атаҕын улахан тарбаҕар түһэрбитэ. Массыынатын оҥосто сылдьан улахан баҕайы тимири. Онтута эмиэ наһаа улаханнык гематомалаабыт этэ аан бастаан. Онтутун киэһэ кэлэн эмиэ паастанан хоппуппутун кэннэ. Дьэ онно ночной пааста дневнойну хоппутум. Хоппутум кэннэ хассын күнүгэр уже тардан барбыта. Икки күн, үс күн хоппуппут, төрдүс күнүгэр уже вообще суох буолан хаалбыта. Бэһис күнүгэр уже айаҥҥа турбута. Уже педали нигин үчүгэйдик тохтуур буол ыытар буолбута массыынатын. Онон туһалаах туох баар продукцияны барытын туһаныҥ. Гель, гель диэ. Гельгэ буоллаҕына эмиэ манна мин кырачаан туохтаахпын. Туох Результаттаахпын. Туох антибиотик анаабыттара бу быһаас эмиэ операция барбытым. Онно антибиотик температураланан хаалбытым после операцияны хирурдарым буоллаҕына антибиотик бөҕөтүн анаабыттара. Ону эмп испэтэҕим ырааттаҕа диэммин вообще хас да сыл буолла эмп диэни билбэтэҕим. Таблетка, лекарство диэни. Ону ол кэнниттэн буоллаҕына антибиотиктан эмиэ буолар эбит суут буолбута. Зуд влагалище. Айас наһаа онорукта куһан баҕа түүн түйбахын куһан баҕайы эбит айас. Чаабы. Ону буоллаҕына бу тугунан бүспүтүм бу вела бу маны продукциябыт гельбит. Ол кэнниттэн биир эрэ хонон баран харсын күн үөрэттин эмиэ профилактика курдук эрэ харсын күн үөрэммит аһаан хаалбыта. Икки эрэ күн курдук туттубутум дуу. Ол онон туһалаах диэн буот уону туох баарый да. Биир туох Эдьигээҥҥэ баар биир эмиэ туохтаахпын, партнердаахпын. Ол киниэхэ буоллаҕына эмиэ кини 70 саастаах. Ону буоллаҕына кини буоллаҕына циститтиир эбит. Наһаа недержание мочи диэбит курдук. Онно үчүгэй не то что недержание, вообще үчүгэйдик туалеттаабат эбит. Ыарытыйар эбит ииттииригэр игин. Эмиэ бу гели туттан айас абыранным диир. Бу гели туттан айас абыранным диир. Наһаа үчүгэй эбит диир. Дөссө куоракка кэлээри сылдьар ону айас эмиэ ылыам диир. Онно давлениеҕа 73 саастаах биир чүөчэ эмиэ давлениета үчүгэй буолла, стабилизируется буолла, үрдүк паай давлениелаах этэ. Наана бальзамы эмиэ күүрбэ сыллаахтан иһэ сылдьар. Наана бальзамы биир сылы быһа испитэ. Онтон библиим буолла смарка көстүттэрэ. Смарт биир сыл сыл сылтын орто смарт иһэ сылдьаллар билигин. Уонна спрей Павловы иһэллэр. Ол простатитка үчүгэй эбит. Уонна простатитка көмөлөстө дииллэр партнердарым. Вот. Инник. Онно. Махтал, Екатерина. Так. Аны билигин результатка киирэбит дальше дии. Дальше киирэбит Павлова Арианна, Горнай улуус Бэрдьигэстээх бронзовый директор. Мин үтүө киэһэннэр, күндү партнердар. Мин буоллаҕына Павлова Арианна диэммин, бронзовай директор былырыын буолбутум. Онтон сир буруоҕа баран диэбин иһин чугаһатан эрэбин. Молодец. Таһын команда иһин кыралаан хомунан эрэбин. Инники просто курдук. Просто били туохха бальзаммын ылбыт киһи диэммин хакас хомуйар этим. Бырыһыанын хаччытын мунньаммын бальзаммын ылыныам диэммин. Ол иһин билим маркетины иһин улаханнык үөрэппэккэ сылдьыбытым. Бу мин манна 2009 сыллаахха кэлбитим. Наана бальзам почти арыллыыта диэбиккэ дуу, маайыттан баарбын. Бэйэм буола ол хаҕана давлением наһаа тахсыат буолан ыалдьан киирэн барбытым олох. Ону күн аайы скорай да скорай буолан киирэн барбытым. 180, 170 куруут күн аайы диэбит курдук. Ону хүрэҕэ мин наһаа тэбиэлиир этэ. Дьикти баайдын. Онтон балыһа киирэн, систиэмэлэнэн, эмтэнэн, таххар этим даҕаны оо олох туохта улахан уларыйыы уоҕат. Киин биир дьиэбэр скорай ыҥыр-даҥыр, ыҥыр-даҥыр эн толкуйдаатым эбииппин. Хайдах маннык ырыа аайы олоруохпунуй диэммин. Олох тугу эрэ булан иһиэхпин наада диэн. Ватсаабы дэлби хастым. Онно наһаа үчүгэй маннык биллэрии таххан көстөн кэллэ. Наана бальзам туһунан. Наана бальзам диэн буолбатаҕа төсүннэ. Чудо бальзамы диэн реклама этэ. Ону булан бараммын наһаа үөрдүм. Ой, бу миэхэ сөптөөх быһыылаах. Мин маны ылан булан иһиэхпин наада диэтим. Онтон ол ыыппыт рекламаны ыыппыт киһитин булдум. Онтон Людмила эбит. Габышева. Наһаа үөрдүм уонна дьэ олох интириэһиргээн ыйыталастым дэлби. Ыйыталаһан бараммын хакаастыыбын диэн хаччыбын хаттан булабын диэн толкуйдааммын иһин онтон-мантан буламмын хакаастаатым уонна дьэ долгуйа олох күүттүм аҕай. Ол күүтүөхпэр дылы дэлби дьэ күн аайы почти олох скорай да скорай айыту олох наһаа обострение это обострение ыалдьыбыт үстээхтик ыалдьыбыт этим. Олу наһаа аһылайбытым ыалдьаммын диэбиккэ дылы. Онтон бальзамым кэлбитэ. Дьэ уонна үс хааппылаттан саҕалаан истим. Нэдиэлэ курдук истим. Давлением иһин биир хамныыр да хамныыр. Онтон биир үтүө күн дьэ киэһэ олох ой олох икки үскэ хаайда давлением. Ой да ой да олох куттаныы бөҕөбүн. Дьиҥинэн эдэр соҕус буоллаҕым дии диэбиккэ дылы наһаа били олох кырдьа барбыт туох буолбатах буоллаҕым диэн. Тугу ааттаан маннык ыалдьабыный диитин наһаа улуккут хайааммын. Онтон хасыныгар ол обострением киирбит эбит. Хасыныгар хайдах чэпчээх хаалбыппын наһаа интэриэһинэй. Олох уларыйа хаал. Били инники маннык ыарыы баттыы сылдьарын курдук буолбатах. Интэриэһинэй баатык чэпчээх хаалан турдум утуйан. Ой, хайдах эрэ наһаа үчүгэй дии диэммин. Давлением ол кэтэ оннук сүүс хэттэ уоҥа дыл саайбат буолбут. Хайдах эрэ нуорматыгар туран хаалла. Үчүгэй баҕайы. Онтон дьэ утуйарым тупсан барда, дьэ күн аайы иһэр буоллаҕым дии. Ону лечебнай дозанан испэппин били аа-дьуо үрдэтэн иһэбин. Икки аҥаарга тириэртим уонна. Оннук истим. Утуйарым тубуста. Онтон аа-дьуо настроением көтөҕүлүннэ диэбит курдук. Онтон биримээнэ дууһам кытта үөрдэ диэбит курдук. Ола душа поет, ола ыллыы ханаан кэлэрин курдук диэбит курдук. Ола наһаа үчүгэй буолан олох. Тириэнэй баҕай. Барыта манна хадары көтөҕүллүүлээх баайта кырдьабыы диин. Тириэнэй баҕай олох. Онтон онну хыртыым, үөрдүм аайы. Онтон дьэ олох бальзамын хайда эрэ дальше ылыахпын наада диэн мин олох дьэ толкуй бөҕө түстүм. Ол хаҕана хайда эрэ хаччыбыт арыы ыгым соҕус этэ кэлэрэ. Онтон олох үлэлэһиэхпин наада эбит. Манна бырыһыан түһэр быһыылаах, онон ыйыталастым хайдах гынан хаччы мунньухха өбүн игин диим Людмилатта. Онтон кэпсээбитэ. Рекламанан через туох ыытан бардым. Оттон ватсабынан. Тэһин ын кыралаан обращайся гыннылар эрэ. Үөрдүм аҕай. Оннуга дьэ тохтааммын хакаас хомуйтаатым игиннээтим. Ону хаччы кыралаан мунньуллар, ону эбэ-эбэбин мунньа-мунньа дьэ бальзаммын ылан иһэбин. Олох биирдэ да улаханнык тохтохтоҕу иһээччибит. Туох наана бальзамы ыл курдук испитим, онтон ити хаҥа продукциялар кэлэллэрин аайы Smart Lux амсайдыым, эмичүү баай. Кылама Smart Lux өссө бастаан олох тууйбат этим. Ону истим даҕаны хайдах күнү быһа утуйа сытыахпын баҕарар этим. Интириэһинэй баай. Кыайбат хайдар организмым. Ол иһин Smart туохпар паарабар көһөн хаалым наана бальзам. Онна онтон Павлов сплин ыламмын билин оҕолорбор иһэрдэ сылдьабын. Ити улахан бытыыга ылан иккини ыстара иһэн бараммын күнүү быһа оҕолорум онон иһэ сылдьабын. Доруобуйалара билигин үчүгэй олох. Ыарыыга ини ылларбаттар. Үчүгэй баай. Оннук. Уонна уопсайынан тыҥыраҕым да инники туох баайа этэ. Ломкай ба буолан хаалбыт онтута тупсан баттаҕым түһэрэ эмиэ түспэт буолан үчүгэй баайы суун сууннаам аайы хойдон иһэр курдук буолан барда. Хондростаах этим. Хондростаах. Онтон эмиэ тубуста олох. Вообще ороммор утуйарбар буоллаҕына тиэрэ олох ыппат этим. Оҕо травмалара бааллар хондуруоспар, тухпар, позвоночникпар. Онкаларым ол хордууллар эбит. Билигин спокойно сытабын. Төкүнүнньүөхпүн да сөп диэбит курдук ороммор. Онон наһаа олох довольная наново буламмын олох махталым муҥура диэбит курдук. Наһаа үчүгэй. Олох наһаа үөрэбин маннык бальзамы булбуппуттан. Людмилалааҕы буламмын уонна бу компанияны наһаа сөбүлээтим олох. Олох маны көрүстүм да олох родные люди курдук. Бэйэм дьонум курдук хананабын, этаныыбын. Оннук Ариана махтал. Аха, кыргыттар 5 мүнүүтэ хаалла. Аны билигин тылы биэрэбин Николаева Антонинаҕа Үөһээ Бүлүү менеджер рангалаах. Антонина баар да? Үтүө күнүнэн баарбын аҕа. Аха. Үтүө Аха. күнүнэн. Мин аатым Антонида диэн, мин Үөһээ Бүлүүттэн сылдьабын. Бальзамы буоллаҕына мин 2019 сыллаахха саас апрель ыйга ылбытым. Дэтэ мин ылыам да ийэм булан биэрбитэ. Оччолорго харахпар хараҕым тымырдара быһа бараннар били иһирдьэннэн хаанара аалбыта. Аны балыыһа көрдөрө сылдьаммын ону испитим уонна параллельно укол ыла сылдьыбытым. Ол иккистээн оннук приступтаабыта, онно приступтаабытыгар ол бальзам ылбытым. Ону ол ылан бараммын бастаан кыраттан хаалаабытым үс капляттан. Онтон хаҕалаан баран ый курдук ый курдук истим һэ. Ону испитим кэнниттэн олох бile хаҥас харахпар бile хара пятналар көстөллөрө сүтэн-сүтэн аччаан-аччаан испитэ. Түтүтү билигин пока суох онно ол кэнниттэн. Онтон бэйэбэр боруобалаан бараммын аны балтараалаах уолбар боруобалаатым. Ол саҕана уолум сүрэҕэ поруоктаах, быппыыстаах улахан баайы ДМСП, ДМПП, РОП диэннэр бааллар этилэр. АОП уолбар бастаан кыралаан иһэрдибитим эпэрээссийэтин кэнниттэн күһүҥҥэттэ саҕалаабытым. Уолбар наана бальзам иһэппитим, онтон туһалыыр быһалааҕа сөп. Сарсыарда аайы уутугар, суогугар кутан биэрэрбин, билигин да оннук биэрэбин, билигин уолум биэстээх. Онтон эмискэ баҕайы туга бэргээбитэ диэтиһэ, иһэ сырыттаҕына. Сирэйэ барыта бааһыран киирэн барбыта, онтон ол бааһыран киирэн барбытыгар, ол икки аҥаарыгар иин бааһыран киирэн барбытыгар тугу боруобалаабытым. Били биирдэ иһиллэр халлаан күөх өҥнөөх Smart Lux баар диэн. Ону эмиэ кыраттан иһэрдэн саҕалаабытым. Уонна постепенно хайыыр этим. Ватна дискаҕа бальзамын кутабын. Уонна бальзамын били кып-кыраны кутабын инчэйэр. Онтон кыратык инчэйбитин кэнниттэн ол баастарын хотор этим. Онно ол параллельно эмтэрин иһэрдэр этим бальзамы. Онтон оннук иһэрдэ сырыттахпына арыый эмиэ сүтэн-сүтэн киирэн барбыта. Отя ол уолум бааһа буолаат, Атопический дерматит диэн кинини ол сезоннай минньигэс этэҕинэн наһаа иһитэҕинэ бэргээн киирэн барар уонна буоллаҕына күһүн саас бэргиир хайын сүтэ аалар уонна кыһын сүтэ аалар ону ол билигин тэһин иһин таххар сезоннай таххар таххар сүтэр таххар сүтэр онтон бу саас олохтооҕо оҕом сирэйэ уоһа хайа барыар дылы барыта бааһыра албыта хаанара-хаанара. Оттон ол бааһырбытын кэнниттэн тугу боруобалаабытым паастаны Марияттан ыламмын паастаны боруобалаан бастаан чараас гына оһоппутум онтугайым баара олохто иһин хойуу гына оһотуохтаа мин олох били хайаам харыстааммын биллэр биллибэттик көстөр көстүбэттик диэби курдук хоппутум. Онтон ол бааһа буоллаҕына балтараа нэдиэлэ иһигэр сүтэ аалбыта. Сирэйэ ыпыраас буолбута. Ол кэнниттэн билигин пока бааһыра илик. Ол паастамна хотуохпуттан сирэйэ бааһыра илик. Онтон хайын бу хайын буоллаҕына оонньуу сылдьан хараҕын халтаһатын туохха өлөрбүтэ. Дьыбаан муннугар, сымнаҕас муннугар маһыгар буотах били дьыбаан иһигэр эмиэ мастаах бытты ороҥ дьыбааҥҥа баар дии дьэ түүт да хатаан быһаарбатым короче ол маһыгар хараҕынан кэлэн түспүтэ оннугайа тириитэ сантиметр курдук 5 миллиметр курдук хайа барбыта уонна дэлби хараҕа иһэ албыта онтон 4 күн паастанан хоппутум Уонна бальзамын эмиэ иһэ сылдьар билиҥҥээҥҥи дылы иһэр. Ол паастаны хоппутум кэнниттэн арай оҕом хараҕар өлөрбүт шрама да суох, туох да суох, туох да буолбатаҕын курдук. Сүтэ хаалбыт, шрам да хаалбатах, бу хараҕын өлөрбүтүн туһунан туох да хаалбатах. Аны били обычно балыыһаҕа бардаххына хайыллар батты улаханнык өлөрбүт буоллаҕына ПДН-ларга, полицияларга айан барыларыгар этэннэр бэрэбиэркэлэтэллэр диэ. Мин онно иһэн барбатаҕым, сразу паастаны ыламмын паастанан эмтээбитим, манна манна тыллаабатаҕым. Хоппутум манна түтүтүү ааспыта билигин уолум туоххан тэҥэ сытар. Реабилитационный центрга инвалидтаах, онно пока ол онно сытар кэмигэр бальзамын биэрбатаҕым, олорго баҕар умнаа иһиэхтэрэ, сатаан иһирдиэ суохтара инньэ мин.